Sir. This had better be important. Yes, sir. The American agent has infiltrated the X-Lab facility. What? Will this fool follow me to the ends of the earth? What are your orders, Herr Oberführer? Dispatch the remaining security force immediately. And if the American gets past the security force? Then I will deal with him. Jawohl! So, dann besorgen wir uns mal en bleitigen Zutritt. Un jetzt möcht er Dokumente. Der Übersoldat. Aha. Ja gut, jetzt mein ich, kemmen die Nazi-Mutationen. Professor, halt die Schnauze. Ja, damit er halt. Jetzt liegt er. Bei so em Doji. Da is wieder en Kühlschrank. Un Moita, weescht du was? Pass auf. Weg Nummer 1, Nummer 2, Nummer 3. Pass auf, ich marschier mol do hinten. Do geht er drum, was möcht er do? So, den Goodies, ja, wie praktisch. Das sehn ma gern. Hört aber. Wird spendabel. Do is zu. Un wir waren hier bei Nummer 1, oder? Dann tritt die do herein. Un bringt Glück herein. Er hat Glück, Nicke. Er wollt die Kugeln. Oh Gott. Oha. Da bist du damit schon los. Oh, das Ding. Aber die Venom Gun gegen diese Kreaturen, gell? Da nützt se was. Wer schießt noch an? Depp. Hier Dokumente, wo setzen? Biogefahr. Jetzt aber. Mann, wird's gefährlich. Die Missionen sind da drunten, oder? Wo sagt er jetzt? Ausgecheckt. Nummer rechts. Ja, ihr Nazis, habt ihr Probleme? Dein Problem ist nicht mein Problem. Freunde, festhalten, wenn der kommt, wird kreidig. Aber für ihn. Ich hab nicht. Aber die Knarre genau richtig, gell? Für die Kreaturen. Bei der dritten Haufen Munition. Die wird beide nicht gut. getroffen, du dummi Sau. Wobei, kumm, wo bist du? Du scheiß auf diesen Deppen. Oha. Ein Übersoldat. Schaut so aus. Und der schluckt, Alter. Ballermann, wir waren jetzt. Do vorn. Hey, Übersoldat, wie schaut's denn aus? Vertragst du das? Jawohl. Also ich sag mal, drei Schuss, gell? Dann haut en von die Socken. Oh Scheiße, kemmen die noch öfters? Können wir zerstören? Nein. Betätigen kann ich ja nix. Ja gut, mein Plan is, nach unten zu gehen. Bei der Wald schon. Und wie geh ich durch? Da hinten war das Türchen, gell? Dort unten war ich. Da bin ich uff. Ich mag ja fast behaupten, ich muss da hinten runner. Wo der anner Depp gelauert hat. Oder spring ich da rein. Was sagt er dazu? Wobei, nimm mal die Leiter. Immer die Springerei. Du aufgefallen? Kugel hab ich auch. Der schon die Schnauze. Die unverschämte Hermi. Wart einmal. Ja, was war denn da hinten? Da bin ich oben. Also der gleiche Weg. Und der möcht jetzt mit der Planschen. Oh Gott. Ätzendes Produkt, tatsächlich. Der Hauptmann Schmutzig. Der schmutzige Hermi. Pass auf, da ein bissel Luft holen. Unten durch. Oh Gott. Mach die Tür auf. Hätt ich eine Sackgassen? Nicht, oder? Ich glaub, da hab ich Platz zum Rumsausen. Kuckuck, du Depp. Und, wo is der? Is der so schnell? Der war ja so schnell, nicht, oder? Den hot er eidroschen. Aha. Ah, da bin ich dann bei zwo wieder. Was war bei drei? Biogefahr. Also dann sag ich, der wird hart. Ohne Raketenwerfer kriegt er nicht klar. So weit schmeißen die, gell? Kuckuck, wo bist denn? Jetzt is er schüchtern. Raketen, wie passend. Hier doch. Man muss die grad treffen, gell? Pass auf, gespeichert hab ich. Drei Runden. Und der war halt, wo war der? Auf der drei, oder? Dort lauert er. Moment, Burm. Raketen. Die bringen was. Hey, Freund der Nacht. Seh ich du mich, Niki? Was sagst denn, triff ich den? Nicht so wirklich. Ja, du heiliger Übersoldat. Solang die einzeln kommen, geht noch. Aber ich glaub, wenn da zwei oder drei kommen, dann wird's grädlich für mich. Wart halt. Hey, Lumpe, geh doch. Auf die hab ich schon gewartet. Pass auf, da hammer. Hier is ein Aufzug. Medikit. Oh, Scheiße. Kommen da nicht die zwei? Oh Baby, so renn. Beide rummert. Denn die Büschen machen guten Protest. Wobei, ich glaab, des war gut. Des is net gut. Moment, Buam. Nahkampf. Wenn er kimmt, dann kriegt er volle Breitseite. Und Junge, kimmst du? Traust du dich, Nicky? Yannick. Was hast denn? Technische Probleme? Alter. Ah ja, ich sag mal, da hab ich gut einstecken müssen. Aber beide geschafft, gell? Mit Müh und Not. Die Panzerfaust. Aha, die krieg ich. Und da hat er was, oder doch? Der nette Trouble. Am besten kemmen mer gleich hinne, gell? Tät ich mer wünschen. Die Dokumente, wart einmal, die fehlen mir noch. Also Fakt is, da hinten is der Ausgang. Aber meine Dokumente. Vor lauter Geballer hab ich die vergessen. Grad die Frage, wo sind die Dokumente? Ich glaab, da auf 2, oder? Dokumente? Nein. Oh, Scheiße. Niergarten. Bin ich da wieder? Also ich glaab, da muss ich einetauchen, oder? Kann das sein? Alter, bin ich da unten? Bin ich da einer? Nein, bin ich nicht. Ja, ich sag, da hinten der schwerliche Zugang. Aber da is gut. Mehr als gut, schön. Ein Paradies. No, don't kill me. Ja, jammer du. Gibt der einer? Ja, praktisch. Da schleich ich mich aber. Kuckuck, Übersoldat, ich bin noch da. Der war da. Pass auf. Trick 17. Ums Eck. Ich sag di eens, gelohnt hat das nix. Bei zwei Lebenspunkten. Was en Reinfall. Ein großer Reinfall. Da renn ich lieber. Und die hat gesessen. Oh, bye bye. Und fort bin ich. Oida. Hey Mann, wie schön aus, du geiler Hengst. Also, bumm, eindeutig en Unentschieden. Alter, der war jetzt, wo war denn? Also, was muss dem losen? Der ballert flott. Ja, Mann, ein Duell. Der fix. Ich sag di eens, der is schneller als der Lucky Luke. Hört das? Aber die haben wir gefunden. Aber ja, die verdammte Labor, wo soll das sein? Die Dokumente. Wo krieg ich die her? Ich mein, was is, weiß ich, gell? Man muss grad reingehen. Naja, das war da erinnert. Da bin ich schon rumgeplanscht. Aha, wart einmal. Geht ja gut? Nein. Oh Baby, jetzt hau ich ab. Aber ja, da kommt wieder so einer. Das bringt ja gar nix. Das is die Tür da. Das is nei, oder? Da gibt's Medikits. Aha. Bumm, ich hab's. Ja, das Labor. Da noch daheim. Dokumente, wo sind se? Da sind se. Ronny, ups. Die Leute checken aus. Okay, fix. Beeil dich. Do bin ich do widder. Awwer mir müssen. Was hat er gemeint? Uff drei, oder? Oder zwo? Jetzt awwer hurtig. Raus do, mit dem Klamattel.